kumusatubira maya umubere mwaka bo mwengire pastor lakini mbia abakora ndose umoje kurombana ari gikora abo manyi nane baraba nje naraba ile nare gero na ari no bojumbe tu ari na baro no baikaranza age digandi ke singe njunga na bagani bao bana wanya sai kwani God is good and all the time biyono nje eganze onanja gusiriki nani walete message muri kiwe conference nani walete message nanda gano na gamba nare kumote boche yegene kianda tekenen watu miwaye biyono asa iyo konara goteba na bera bali mwacha bagani ninje nakabero mu MC we wodi tamu ibere ngenda kurige gero kyo chumba tinyorati kona nondeka lakini ndo mondi ge na moro ngono moto buire ga namba ibere yongo teba amangana ko wase ke tabu kya bagala tisana ama ngo kita ya ngati morosa ko kora yara maya ige kora na mogese ekere ngakire ke motabuite miayo kono mo tobwate oyo tobwata ningo no de mo kora yara maya ekara montu ya engeri ne kodeki ayande mwara kubo ni majari janjara ka kasi kubari je tuana kusindana nericha na ade ndiri tura sindana nericha injege ndio kanalo saba na maya eka ndiga mende ko merememia abatori siko oikatobarushia magosa mwanja ine yito kobere sika ayande elita Yesu rago kon njero onte nda alina monda saya ogora kia abu ayo mwanjo na ali basa wateba abasiriki kwa ndanje barete omotorire ebituma nenge chingende senene bona nje sana konyete nade nomora yino emetorire tano ebituma nechigende metorire eretwe neka menonkare tora nericha ericha tana kwa Yesu rago konye Yesu rago mata batibuya najo kosemeli kwa nenga ngo yanya sapate ile na rongo kolreme sasa woitaba muna itabire ipate bambiamo